Rimsa ingkot galasin sa open matura mga January 30 siya kesa ng mga kap na ikot ba sing muling sige kun mga super Rims Firing Victims Memorial Day from Rims Firing Victims Memorial Square da Pantungre. Paba sa hong punsiro ang mapipina ko na si Manipur di tampak na kong kayada imoy nung ima iratong ikang Pantungre. Delhi Assembly Mikal sa si February ni pa na pangtong laga February ta matay na Mikal gito lautong na ba election commission na batang DNP. Amasung ESU Pelas Compound ni Roka FC sangat pemupandal amas ini namanya bertindak dalam tapati sebab Junior Boys District Football League winner Welcome play. Maya makrom jadi dom di bas impact news ni ai ke tok som hon si pungsa si phawi mar pau sing meham tha pijari Regional Institute of Medical Sciences Rims da inkum jali sama sapan bar putra manga January tarita CRP ta nongoi na kapat lai kita basing ning sing mi kun manga super Rims Firing Victims Memorial Day ngosi pangthok re Rims Firing Victims Memorial Trust sa sindrang ning sing thoramadu Rims Capital iba Rims Firing Victims Memorial Square da pangthoki thoramadu da Rims ki director Dr. A Santana Lusingtuna Rims Firing Victims Memorial Trust member singna minute ani to minute left na wa pongdoki loinana laikhidaba singi mitamda laisu katunikai khomna botki ningsing bayabadi nongmai kapaki thododu Rims ki casualty ward duty ta CRPF personnel amada masakangta bakulai pai bamioi amana mabukta nongmai na kaplam badaki CRPF na marala jidraba Arunachal Pradesh taki Momi Riva Koba Rims ki medical student amayaw na mioi mapan nongmai na kapton hatkibani Laikhidaba singa dagi manungda Rims ki toilet senaba mioi ama rickshaw puller ama amadi auto rickshaw driver taruk yauki loinana uripong yamem laikai dagi nongthombam sar koba auto rickshaw driver amasu nongwina panduna matam sangna handicap oiduna punsi lelaba matungda haukiba sahi ingkum jalasi matarama panda laikhidabani sahi kun mangagi mamang da thokiba nungai traba thodok adu hek thokpa punghai mai matungda ai casualty da lai naharon sina kapamba CRP du di kesu tawde ma mit ga pangna leirami ai sauni manghradana CRP du gi seba tawba leirami ba sipai sing du CRP sing du Dr. Lekatan da sarma sotabani na khoi janwar sara mara leitaba mi mapan kapa hatoi sikai gano ai ngang ai ni amna nungai jadabadi provoke tawrami ba karamba group kino ngasi bau claim tau gide nongmai kapa su haite anu nak na kapa do danger ka su oi gide CRP do sei ni pu yang khangi mamang dari CRP gi mentality se moi du tawradi eta massacre tau ba langjing gi massacre hairang koi thongi volleyball ground da tau hiba koi de soladi eta misam kap na hat kani haibi gi mentality se tamdu la laiba do na tawi committee asina chathajariba observation ase matung da su sigumba koi gi human right violate tauba aduga mioi bagi minungsi amta yawnana trial tawduna non actor sing na boigra state actor sing na boigra sigumba wild bizar tawna mi bun hat paje ya de hai base koi Manipur people sing da dagi koi gi mioi bel jati na masi yaning de hai du phongdok ja boina observation si pangthok ja ngasi Manipur ki tampak ki mafam kayada imoino ima irat thoni bagi thorampang thokre thoram masig mari leine na ima imoino gi mafam da seng haiduna athen pot tamdra hena phaba sahong ahong punsiro lama pibina bathoni ki Pisung Community Hall da imai moina irat thoni bigi thoram yamna harau te amag loina fang thoki imai moina gi magun saithaba pena saisak abadi ima gi maramda wari lidna miyamda tahan bana mapong basar oiki yumnam nei kai lairebi lapakta poirei ithi belo fil na sidra imai moina gi kuntra suba thoram pang thoki thoram asiga mari leina miyamda imai moina gi kubamda seng haiduna mairak katuna amadi athen pot kaya kaduna hena phaba punsirol amagi tabag thoni zaki ngasi akoi funga lairu haina khangnamba asida mai be mana nganthoi laira kanda masa manai oiriba khudingmakpu khogi lamsat sajat saksa ithak khudingmaksi mangondagi loina tholakpa haiba tare maramdi alamal singna funga da masa manau sing adagi masu sing koksalaga folktale kya ama lidana haidi sana lonsat kya ama tambiraktana adumaina haurakpa adugumba yamna maruiba mafam dumakta da leiba lairembi aduga aikoi bu punamakpu
ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯤ ꯍꯤꯄꯨꯕꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯊꯤꯕ ꯂꯨꯞꯅ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒ 36ꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ Sahi khuting pangtopagom League of Fellow Patriots LCP gi mi makhada festival committee na sidana ni puhum doirak suba imai moinu irat thoni thoram wangkhai ni tem pukri mapal lai bai mai moinu gi sangne da pangthokre thoram asikmari leina kangla laifam len dagi maira laudana wangkhai ni tem pukri mapal lai bai mai moinu gi sanglen phauba laktuna imai moinu gi irat thoni thoram pangthokli thoram adu mari leina festival committee gi former president atopam Kol Chandrana hai ngasigi thoram asina puari digi sanadra laglaba sanabi asi ngakpi mathakta amkhanna horakliban ha singda khangannabagi tanja adu piragani haike Lairembi asigi nunggi oiba wakallon ado madu mapung phana chatlaga akoigi laining asi ningthina pangthoaningi de maruina akoina mapan thonggi oiba irat pagi thoram pangthoklibani hedna ngakta akoina iranglomda chatpa ngakta nataba akoi nunggi oiba wakallon sengna leirakanda akoina lairembi asigi wakallon ase masi mangdana phajana ningthina thamhanjaningi Amaromda wangkhai ni pukri mapali khulai ma complex ta pangthok ba thoram atuda Lok Sabha gi MP Dr. R.K. Ranjanna maihor rol ki lerak Manipur khunai ya sengba ida yan tawdana ba mipung khuding mangna hona hanning ma gi apam ba phongdokhi loinana wangkhai ni pukri mapal gi mosilak laba ising phanna ba expert committee ma semlaga khanani na ba mathau tari loinana puari ga sakon aduna laglaba pukri asi kannaba CSIR amasung Air Force Authority gi mating lawna ba honagi haiba wafam su MP asina phongdokhi अखोई जाति अमोने हिंसे हरबा नेशनल कैरेक्टर लैसे हरबा लाइबाक सिबु मांगजिन दाना पूजे हरबा ngasi इमा इबे म इरात सिग लोनना आइगी युमदसु इमा इबे मगी खुबमदो थंबियो लुना तोबियो इकाई कुनबियो मियामना इमा इबे म इरात पग लोनना इसा इसागी इरम दमदगी मतिक चाबा पोथोक पुथोगा कोइसे चाबा थकबा सेटप चाबदा मिपान तांगदबा अदुगुंबा लमदम अमा ngasi नुमित असिदगी ओहेन्नबगी दमता खुरमिनरसी Langi Larimbi imoinugi irat thauni gi thoram Imphal West ki singjamai sapam lekai da so lekai miam ni sindra pangthoki irat thauni gi manung sana lekai miam na ngamjaba thengput langdana event tho imoinugi mafam da sahi yasigi yaifa thawjal ninaki Thoromasi tangju namarapam lekai da soi moino irathoni lup namarapam lekai na sindra ayuk angan badagi hoduna pangthoki All Manipur Road Transport Drivers and Motor Workers Union Sindra Kuntra Matai Supa Drivers Degi Thoram Thas Ki Thoramarida Simirong Leba Interstate Bus Terminus the Pangthok na Basem Sabalore Thoramas da Like Drivers Singi Yung Gimu Singamadi Lam the Masid Leba Mipung Kudimana Sarkiabio Haina Union Siki Maikadi Apple Torkli MJ Avenue the Leba All Manipur Road Transport Drivers and Motor Workers Union Office the Pau Missing Una Bamada Union Siki General Secretary Maimum Anil Mitaina High Maribak Mazati amasung iramdam gidabak tumpham sapang khangdana nongzunung sathi dana thawai khobak thaftana mathau tawbada laikhidraba driver sani homphum dogi maphamda ikai khumnaba amadi hekal lekat tamna bagidabak drivers degi thoramasi tha sigi taramari da pangthoklagani namit asi maroina drivers singbu kunai asida hanthaba miyeng na yenglakpa amadi otpi neibirak padagi thawai soklaba driver lising na kujing oidana komjal simasa pan marfadraki January Talamarida, Quering Gay Leba, Ariba Airfield, Sangsin Kiba Kungzang, Nubida Bunding Singduna, Sahi Kuding Oina All Manipur Road Transport Drivers and Motor Workers Union as Langra Pangtok Sarpani Haike. Lai Wikraba, Saniga, Humpu, Humdoigi Mafunda, Hekalaput, Tamisida, Punamangsu, Yawin and Navahana, All Manipur Road Transport Drivers and Motor Worker Union Gimaki, the Tamjari, Haibanumit Sida, Kwegi Hekalakat Tambasida, Manipurgi Kasin Koya Kudimakta, Kwegi Hekalakat Tambasi, Sweden Pantokani, Miamsu, the Haiba, Torbi Pantopomatamda, the Lagi Traversing, the Kai Kunabu Piu, Adunatana, Exhain Wine Singba, Harakumai.
तौबा सिगुम्बसिदी तौबिदनबा हाइना ड्राइवर यूनियन की माइकैदिगी मयाम पुनमक्ता थमजरी हाइबा नुमिसिदा मणिपुरदि मपान चेलिबा ड्राइवर पुनमक्ना नुमिसिदा स्टारिंग थादोक्तुना केलेके तंबिसिदा सरुक याबिनाबा मयाम मफमदा निंगसिंगरी लोइनाना नुमिसिदा सिदा लैबगी मरि लेना अखोय गाड़ी पुनमक अखोय नुमिसिदा लेपजगनी National Education Policy 2019 की मतुंग इन स्टेट खुदिंगमक्ता मॉडल मल्टीडिसिप्लिनरी कॉलेज MMC लिखतुना सही मरी के टीचर एजुकेशन प्रोग्राम पाइखनब थौरांगदा ngasi फाउबदा मणिपुर लेगाना करिगम थबा मत पाइखतब सि लाइबक तिबनि हाना डेमोक्रेटिक स्टैंस अलायंस ऑफ मणिपुर देशांग माइखेदगी नुंगांग फोंदरप्ले क्वाकैतिल लेबा देशांग ऑफिस द पाउमिसिंग उनबदा महिर लुबसि प्रेसिडेंट सलाम आकाश न फोंदरपदा टीचर एजुकेशन प्रोग्राम सिंग मरवइना BA B.Ed अमसुंग BSc B.Ed तंबा मतमदा सही अनि कोर्स ओरंबदु सही मरी ओइनबा इंडिया गवर्नमेंट न पाइखलकलिबा थौरांग असे मणिपुर सु पाइखतबा देशामना मणिपुर डिस्ट्रिक्ट खुदिमक्ता MMC हांगदोनबा एजुकेशन मिनिस्टर tis radish yamna memorandum pishin khibal laikre adubu education minister amadi education department ki officer na thausada badagi national council for teacher education NCTE na state singi recommendation pishin ba yaroba matam loikhiduna recommendation thadorokpada manipur yarokhdre hariba national education policy asi manipur da sana hodrabadi atopa state ki lakpo oja singna state asi oja gi thabak kudingmak paisin khagani haina phongdoraki Manamandana si minister amadi cabinet minister sing wafam asi kopna khanabiduna MMC hangpiki wafam asi ayaba pirangna bari lainaba authority da taksin biyo haina afil torkli अखोई मणिपुरी मचासिंग असी अखोई हौगलकलिबा मैरोई खुनाय असी ताकपी तंबीनबगीदमक्ता टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम असी मतिक चाना पुंग फाना यावराबो ओजासिंगना मसी ताकपी तंबीगदबो ओइबनिना सलिबा सहीसिंग असिदा लाकदोरिबो ओजा अनोबु मयाम लौरकदोरिबसिदा ट्रेन तौरबो ओजासिंगना चंगौनबगीदमक्ता ट्रेन तौरबो ओजासिंग थमौ मथौ ताय हाइबदुनी अदु मसी ट्रेन तौरबा हाइबसिदा 2 years तगी होजि 4 years integrated course हाइदना इंडिया गी ओइना ओलबनिना इंडिया गी ओइना ओलगलिबा यावोलदु खोंगजेलदु मणिपुरसु याउसी तपाक्ता खक्तंग हांगबगी मौता चिंगी मनुंग हंजन लेरबा मफमसिंग असिदसु हांगौसी एनजीटी न पीबा मतमदि हेंदोखरे तौदबु मसिदा स्पेशल कंसीडरेशन अमदा रिकमेंडेशन थाउदब स्टेट सिंगसिना करिगुंबा थेंगबसु थेंगना रिकमेंडेशन जे थारागदि एक्सेप्ट तौबु याबगी रूम लै हाइदुना कोइ ताजै Mamang sahi kunmathoi digi hodana satharkiba ngasi phawda nimitara nipani subna satharkiba tarataruk suba Somali Lalingtang Kumai Festival ngasi loisin khre loisin megi tharamata the works minister tis Biswajit Art and Culture minister Gwai Minister Zain Kumar amasung Padmasri Nawawari panamatang sila si guest president amasung guest of honor oina saruk yake tharamata the chief guest ki warol piraduna minister Biswajit Hai festival asi Sinbada Somalila Council na Tengari Bawa Kaya Konaba Batang Sahiti Kilopala Kuntra ki Tadana Pangnaba policy ma Semnaba Tauragani Somalila Sanglengi whole Gimatak rooftop solar plate installed Tonabo Honagani Haiki Taramada President Warol Piradana Art and Culture Minister Elzenta Kumana Hai Art and Culture na Singliba Asi art form Makal Kodimak Loina Singli Maramasina Art Amasung Culture Asiki Manungda art form Ama Tauribasina art and culture haibasi mapumni haiba khangdana panghaida haiba ngangba propaganda tawbasi toklasi art makal kaya na pulaba art and culture asi mapung phana saukna ba masak thokna lehenna ba hena kumang sauksin ba masak thokpa state asigi art and culture lehenna ba pumnamangna amatoina hona mindarasi haiki mathangdadi 30 lakhs tagi taadana phangba yaba policy ma tawrasi haidana so that akhoi gi leriba artist sing state da akon encouragement piba adu artist sing bu hena mabul lehenba adu mana torokli ba tungi generation da art ku pamjaba sigi culture bu pamjaba sing se hena promotion oiningai oi pot te hiram da tawse leitaba laraba kaya bu ekoina kamai tawduna hodo piraga kamai tawduna mateng panga afaba khunai ama manaba khunai ama semgadage haba principal da kona saminare har kanda punna akoi khattagi hingmana taba aigi environment aigi sagai natraga aigi nataba miyang gi oiba posak sing da punna अखोई दायित्व लौमिनर कांदा अखोई चाखुत्प मणिपुर में सेम तंगाई फदे अने सु प्रपोजल दु इनिशिएट तंगदा हाय कन हरम मकल पोटो मसिदि महि यानगदोरि हाबित मदु हाइजनेंगे प्रपोजल दु करिनो हाबित ngasa honorable minister works and power na हाइबिरंबा जगह हम सासी न हाइबदो मसि अदना हारिबिलम से कोइन प्रोसेस तौसेन मबांगदा कोइन हाइनेगी बिद प्रोसेस तौरे ऑलमोस्ट फाइनल स्टेज लेरे
Central Agricultural University CAU Imphal Kumjale Sini Kungi Wal Development Kisan Daring Asi Pongkre Sai Kuntruk Suruklaba Central Agricultural University Imphal Asi Kumjale Sini Taramaga di Horga Lisingani Kun Pawda Quality Performance Pazba Agricultural University Oibangamle CAU ki Vice Chancellor Dr. M Premjit Kimi Makada University Asida Anoba College Taruk Vocational Training Taruk Multi Technology Testing Center Taruk Amadi Krishi Vigan Kendra Om Haf Sindura Northeast State Taret ki Agricultural University asida mapan leba ki mahiroi yauna sahi hemada mahiroi samapan kuntra mangada mahi masung takpi tabi bangam le hairi ngasi lampel pata leba CAU Imphal ki conference hall da bangto ki bathorma da Agricultural University asigi Vice Chancellor Dr. M Premjit na komja lesing ni kungi University asigi calendar amadi ki sandai phongki thoramadu ko mari leinana Vice Chancellor na hai ki bada Komjal Sini Tara Mangati Hotra Sini Kun Pau ki Sahi Mangasida CAU Imphal na Quality Performance Utuna Lebaga Si Singthani Oiba University of Gamlakli Sahi Mangasida University Sina Tonga Tonga National Award Taruk Abadi University Sigi Vice Chancellor Ramoina Award Tara Pamangam Ki Haina Pongdoki Agriculture University Haragadi, Satra Puthokba, MSc Agri, BSc Agri, PhD, Natraga, Allied Veterinary the Puthokba to the Natana, Asagi Anova concept, Asagi Northeastern region, the Natana, all over the country, the Larik Tamurakanda, Tavuk Pangre, Matokaramna, job seekers, job providers, job creator. On Tokatagi Hivesi, Shubnadagi Akoi entrepreneurship, Akoi skill development, Natragadi Akoi, as a government that we am Tabak Laiti, as an Ishana Ishaba Tabuk Pijabagi, Motoda, Nasai University, Sahi Mangasi, Top Topa, Nasai Vocational Training Center, Taruk Amasu Akoi. Established Manipur Vocational Training Center, Iroishembada Dumtami, Masiki building Akoi, Shabaloigre. Early Childhood Care Education ECCE ki thoranga moina access and availability of curriculum in regional dialects and mother tongue hai hiramda consultation nama pangthokri taramadu National Protection of Child Rights NCPCR amasung Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR na sindra ahan Manipur Rifles ki banquet holder pangthokibani taramadu da saru yakiba Shiksha Sanskriti Uthan Nyas New Delhi ki National Secretary Atul Kothari na phongdorakpada Maling Sakola Balabak Sing the Mahiro Sing na Larik Tamba Hek Hopati Awang Pataki Mahitamba Papa Mama Lol Tauri and the boy quick Lebaka City the English Kankrabadi Larik Haitabadona Kanari was live activity Maramadra Lebaka City the soup pick Lebagang Sing the Hona Mama Lola Tapi Tami Matautai Masina Angang Sing da Hena Mai Haitoi Sing Toibo Irakani Haina Fondoraki और चाइल्ड का जो उसेज है कि वो अपनी मदर लैंग्वेज में एजुकेशन लेंगे तो उनका मदर लैंग्वेज अच्छा हो जाएगा तो फिर वो वर्ल्ड की कोई भी लैंग्वेज बहुत इजीली सीख सकता है और वर्ल्ड वाइड जो लैंग्वेज पर रिसर्च हुए हैं वो सारे रिसर्च का रिपोर्ट यही कहता है सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन नहीं टोटल एजुकेशन मदर लैंग्वेज में होना चाहिए रशिया में रशियन है चाइना में मंडारिनी में है फ्रांस में फ्रांसीसी है जापान में जापानीज है तो हमारे यहाँ एक ऐसा एक भ्रम है कि बिना अंग्रेजी आगे नहीं बढ़ सकते वर्ल्ड पे एकदम तो इंग्लिश में कट पेस्ट करते तो पीएचडी की डिग्री तो मिल जाती है लेकिन वो वास्तविक रिसर्च नहीं होता है तो इसीलिए ये कॉन्सेप्ट जो है इसी पर एनसीपीसीआर ने ये कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया है London Senki ba Dijori government of Manipur or Manipur State Council bu de facto government ani na lepak miyam da lana lamjing dana unconstitutional oi hari basi aran bani Dijori government asi unconstitutional oi di haina council asi foreign affairs and defense minister and Samarsin Phongtorli minister asi na thadrok pasero lamagi matugina Manipur State Constitution Act 1947 gi general clause 57 namsung Republic Constitution of India gi article 374 clause 3 animak Laipak ani marakta lady political ki sayna basi logi oi bamong da loisin pagi matangar mampham si London ni Dijori government asigi matakta India da FIR paliba amadi bank account sing thing liba singa se Malem pumbada khangandringai da thuba matam da handoku hairkli Impal West District ki Oripok Assembly constituency manungsana laiba lamboi khonang khongda saba imoino sanglen haina mingthon ba community hall amaga Assembly constituency asigi MLA oibaka loinana state asigi deputy minister soiba Wai Kumar na Sangakri ima Thogalup Lamboi Khonang Khongna Sindra Pangtokhiba Sanghabagi Tharmatuda deputy minister Wai Kumar ima Thogalup ki president W Keso Oripok Sangha Sagatpa Apunbalup ki advisor Yumnam Obe Eben Pisak amasung United Friends Library and Club ki former president is Surja Porona Matang Sina se guest president amasung guest of honor oina Saruyaki
ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯌꯣꯔꯤꯇꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯥ 2-3ꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ Kanglipa Communist Party People's War Group ki phiwa nungda bulb Zubair na lusing makambo na tilakpaga iroina na yeng na bada sangsakipa bulb ki lusing masaba kaya na matamamada maitei pangal isil naw singda sathakiba maitei miot minei ki thodo kaya bu tigat phorgani hana KCP PWG na phongdorqi lona thingkhaba lalo basina thadrokpa sero lamada bulb ki lusing prel oiramba Umar Farukna yeng na bada sangjakiduna yana pasen pham amsung khulai loina ki hausagi matam asida mamangi thodok singbu tigat pakaloina na Faruk amadi mahak kaloina ki ba mioi singi matakta PWG KCP bulb na kan maming sanglagani haikli Kuntradak suba na pigi fidam firep na ba numit 2020 ngasi sikwirong dalaiba thangjam Birasandra Maipak Community Hall na pangthokre taramasi laimarol lamjing kon laimakol na sinna na pangthokpani tharongi manungsana laimakol ki luploi taramatoi amadi angang singna khanaba isei lantokpa solai gi saisakpa singna imoino ima bu saithabi saisaki panbe abadi numidasi laimakol na lamna asigi tongan fam singda waksing tarani 20 panba imoino ira thoni numit ka mari leina pangthokna lakpani Delhi Assembly Mikal Sayasi February ni pada pang tolaga February tara mathe de Mikal ipol lockdown of election commission matam lepre sid umdra leba Delhi Assembly Mikal sigi notification atha sigi tara mari da tokani edu media exhibition megala bedamina January kon mathoi ni New Delhi da ngarang pang thoba press conference am the chief election commissioner Sunil Arora na Delhi Assembly ki matam lekhi bekalo na model code of conduct sana bahore Mikal simiam niyom sumna pang thokna bagi dama policeman lising marputra hen sin naragani Mikala sida polling station lising tarahum doi charter yang khaida voter koti ama lak hom putar nipu tarungna vote hadaragani banba yabadi hojil riba Delhi Assembly Mikali matam mathang tha sigi kuni thoida loiragani Laibag asigi Central Trade Union sing amadi Bank Insurance Independent Federation sing export Body sing lori na lomi lup sing na hayeng January ni panda koriba general strike asi Manipur da su tongan lup sa ma hemana pung pan sabot kani haina coordinating body of trade union Manipuri sero lamana khangalakli general strike asi kacham thong local council communist party of India su mapung pan sabot kani haina tongan basero lamada khangalakli lupa lag marputra rongi oigada brown sugar amadi WY tablet sing fagat creek naran tilpung ohum makai tarkwa duaida infal more lambi ki kuting thabi deleba permanent motor vehicle check post taran tisuba samrai fal samdi more police ke pun mati mamana more rom de ki tholak pada More rom the Tolakpa Marti Banama Jack Toda Brown Sugar Grams ahum Hopradramadi WI tablet piece listing Maria Yoram Tangara Kibadi. More police to keep on pogging Matuna Harry Tracasi ban and the Tonapa passenger MD Aslam Sahi Kumatoi Lifeham More 1 number 5 Muslim Basti the Yamana Bon the Haptana Puramani Hari Fagalaba Polam Singam the truck Latu Puramanium Mio Edu Granumidang attend with the More police station da Cosinda Cray. All Manipur nupi maruki marpu suba mapoko montorom ngasi iraba paban da pangthokre haina sero lamada khangalakni si egi mayokta khongjang jangsin baga mai leina laiba si khwaiti wangba mai tampham ama ni haina riba Delhi gi JNU gi mahiroi amadi oja singda masakang da mioi singna pu serba gi thong bu mayokta Manipur University mahiroi singna imu main gate mamangda candle thanduna khongjang jangsin khre musu na sinduna pangthok ba khongjang adu ko mari leina na musu gi president M Bovi na hai JNU da satana bathong si musuna kan mong na condemn tawi maramasina thodo si Marili na basing na ningtina tikatan sena ba kutimbak serak piu lanya na Manipur University ki campus pang da leriba asal rifles ki campus isu atau matam da hongdo na batharang pai khalu hai ki Vaksiki khwaidagi awang bathaki mahitam bamsang oiriba JNU dang masakang da bamiyo kharana university sigi campus da leijariba mahitam jariba mahiroising amadi university sigi oja singda yamna tamthiba mongda yapu saibigi tawkhibasi
Manipur University की महैरोइसिंगसु यामना थमोइ सोकपा पेनदबा कंडेम तौजरी अमदि यूनिवर्सिटी सिगे स्टूडेंट यूनियन की लीडर यावना खुरमबगी थौदो असि छात्र की खुनाइना मसी ख्वाइदगी लाइबक थीब थौदो मनि हाजगे Okay, January mangada Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ABPP ki member amadi supporter sing Jawaharlal Nehru University ki students union president yauna mahirwe kaya de attack tawbugloina university sigi property kaya atkaya toy tho lababu Manipur ki mahirwe luptaru MSF Absu Desam ki suk amadi AMC apun masero lamna kan mon condemn torkli thokriba thodo sigi inquiry athu matam the central government sathabituna maralai ba mioi sing serak pigedabni haina so sero losina makatari Zeliarong Purup Kesobo Kumay Gangana Lapada, Governor Dr. Nasma Heftlana, Manipur Miam, the Maruina, Zeliarong Furup singing up Pamda, Yapa Pausel Pirkli, Kumayasuda, Mo Sagasana Bigalina Maruba Pango, Bamadi is now in Sinabaga Mari later. Marie Hen assassin by Hengat Handuna, a Koipunasaru Yamina say highly. Gangai Komina Lapada Simis and Nonton Berena Sumi and the Maruina, Zeliarong Purup singing up Pamda, Yapa Pausel Pirkli, Laurok Matungi Komayasuna Lapada, Lam the Masida Sakatpa, Watapata, Bamdi Sino Purpoiras and Heidi. Nakalamaramda Commission Lapada Lam the Masida Nung Sinaba Sakatpa, Tangdulai Taba, Hingat Poiras on Hana Manipur Legislative Assembly Speaker White Camp San, Raisabak MP, Kibapanda, Works Minister Tonga Biswazit, Forest and Environment Minister T. Syang Kumar CAF and PD Minister Karam Syam Manipur Pradesh Congress Committee and the Sip Sena Manipur State at Tongan Bataro Pasero Sing the Biam the Proposal Pirkli. Manipur Ladiba microfinancing a loan Yabamo Salari Brahibiki Matanga being Sangba Horgani Hina, Kanglipakan below KKL Mikey Tamaki, microfinance Amawina, Loni Simukaram Loinagani Kangaba, Palace Compound Labor Microfinance. Amagi Mataka, Logi Mating Logan Serak, Panganaba, Honoragan Hana, KKL General Secretary, Namkai Ngak, Paluang, Ponderly, Pona Pazada Labor, KKL Loisang the Pangto Missing Unabada, Namkai Ngak, Paluanga. Microfinance asigi Loni Emana Sel Tikalak having Mohda, Loni Sigi guaranteed father office that detained Torgatam having Amadi Nupi Mada Ngang Bada Taba Nuaitaba, Wafam Kia, Banking Pasuna Ganki, Havigi, Kasam Lakpataki, Microfinance asigi Matata Tijan Horpani, Loni Singi Matokalamna, Sel Tawa the Gabadi, Microfinance is subsaba takes Ngalibra Haibu, may explain that Tabi Matamoy Haina, Mana Pondoki. Hal Mada Amadi Nupiam the Sarkaduba, Wahivata Senekidabse. Ado Taragadi, Aquina Tigalation again. Manipur the lady was Sugumlova, Akogi microfinancing, legal loibra. Legal loitaragadi, Pashaka Mina Tony Havigi, Mogi, legal loiba, procedure Malay from Toktabra. Adogugi Wang Mada, Tauriba, Tabakina, the Queen Lozare Masi, Quena Akanga Hitanas of the Haitara. Aduna Sugumba Tauriba, microfinancing a sea, Karigumba Sumana. Loni sing sida yamna torture ahin ba torture tau taragadi kanglipakan belum nasu masi koi thigalagani amadi ain gi oiba sapsaba phire mama loraga masi ain gi oiba thongda koina changchilagani haibadu koi declare tawjabani Minister ki Green Manipur Mission ya brand ambassador ilagma Valentina bo opu thrama manga sei maha ki pona palam dam hiang lama khalai kai da bang thokre social welfare clubs hiang lama khalai kai na sindra bang thoke pukasi ki thrama da hiang lam zila parishad ki member ilagma Ranjita yalam GP ki pradhan E Santibala na singba mi ki ana sarung yaki tarungi badung sana club asigi ground ki koi bada usar ke asu thaki Namin mga ni sundan sa takadaba kabui jati gan ngai hayang di hong nabi matung ina pang tholak ni hana kabui dharma sabha Manipur na bang thadrok pasero lama da kangal pagaloy na gan ngai ge papausel pirkli madi komayasi niyom sumna pang thomina si hana apil torkli Tanggal bazar lai ba Sri Sri Jagannath Mandir da Hindu lining sat pasingi maroi ba lai oriba Lord Balabrother Subhadra madi Jagannath ki mitam kin ki ba sahi ma pung pharap ki common thoram pang thokre thormasi ka mari laina lining asi thazba mioi singna ngalling eri Laisang sita karaktuna irat thon mi thokal sing pangthong naki Milal maya loisang di Milal Kasar Bontera Purpana loisang ni napun sindran Sakton sing Manipuri ME School Bontera Poda namitara ni sun satharakpa mitai mayek tambi piki thorom ngasi loisang kre haina lopasin sero lamana hairi mamang sohi December kunipan ni satharki ba mitai me takpi tambi piki thorom asida Bontera Pura koi bidalai ba mahiroi yauna mi sani henbana saru yaki haina sero lasina makhata na pali hojik sana bigi pauda
ESU Palace Compound na kunthama thisa junior boys inter district football league ki winner oi bangam kre all Manipur football association mi makada nga siu kumalam park artificial turf ground san ki ba football league asiki final pass atu da ESU Palace Compound amadi Neroka FC sanga pamani na league asiki winner oi da yadi haina kan mong da lamba tauna ki ba match asiki humputere suba minute ESU Palace Compound ni sadaroi Tomsol Ton Singna penalty the Panjala Sandran Sataki League Asigi winner Ibangam K Mass the ESU Palace Compound is Hanari MD was it Kana Maski Tarama Sung Yakani Pansu Mina Singda Sanabis and a Kangun Tugai Duna Sanarupu Kitamag Center referee red card Pidana Sanari Simakatana Mass the Sanahan Kiti District Footballers League Asigi Nasi Lotion begins some Taramata All Manipur Sports Association is General Secretary R.K. Sonaya Mamadi All Manipur Football Association Yimasakara Muykiana Makubatang Takarbat Tim Singda Manamatam Sing Kodul Damki. Tarahum Super I League season as the Manipuri football Pamzaba Miamna Kaurana Nainarapa Mesa Mahi and Komalapa Menacity of the Sanakani. I League the Hanboy in a Saruk Yabang Kiba Manipuri team Neroka FC Madi Saturday Legasida Yahanboy in a Saruk Yadra Manipuri Legasida Yawangam Laba Anisubati but Trau FC Gahing Nuntilpung Anitaba Matamda Kanamalabata Naragani. Didim Rao Athletic Union Traugi Home Subo Home Mass or in a Sanagadriba Mass Asigi, Manguina, Nasi Kumalampak, Manasadium, Tim Animaki, Sanarema, the officials in a Pau missing on about Traugi, technical director, Elnanda Kumana, Marketimasi, Hosic Point Tally, the quiet him the labor Malamna, Haying Mass Asi, quiet him Maruiba Massamoina, Lobogalina, so in my Panama, some of the Sanaris in the same Savalo High Key, Nakalam the Neroka FC head coach give Raikan. Trau FC team masih taray na lawaya dapat team mo iba na tanam mamang sana kaya massing na team asihe na pagalak paki mamita pa panam na mahake sana roy sing na so zaki na sana na basem sare club asin na mamang ay liki season sing da ut kiba pazaba performance ado hanjil lakto na lakata ba massing mai pana basem sana na lady hike We have planned a lot. We have studied the past matches, and this local team is a good team. We know, we respect them, but we have analyzed their weak and strong points, and we have rectified our weak points also. So at least I beg to all the supporters, all the viewers of this state. There may be a lot of supporters for both of the teams, but at least we have to get 3 points. That is our target. On Mr. level under 13 boys Pidonu Kapta Korai FC amadi PYPC team A Pundubam ni semi-final samungam kre Pundubam Youth Physical Club Pundubam na sindra club asiki sana bunda sang sana kiba football tournament asiki home super quarter final gi match atada Korai FC ki sana roi MD Aslam na match ki tarani thoi kuni thoi amasung gi kontrani thoi suba minute sing na panjal ahum sanduna MSC Korai panjal ahum sine da mai thio film laga tournament asiki semi-final samungam ke satari football tournament asiki gansi sana kiba mari suba quarter final dana PYPC team A Pundubam na yamna laksana PYPC team B Pundubam bu panjal manga sine da mai thio PK Tournament asida semi-final sa mag-angkraba PYPC team A Pundubang gi Sanoray El Ngau na match ki kun mga kuntaret kontra taret amasung ipo mga suba minasing da panjal mari aduga ay hemam na match ki ipo ni pansuba minata panjal amaga sanki team taranitoy na sarugyado na sa tagiba football tournament na sige hayeng sana na bahan ba semi-final gi match sanaragani Ziriba Higher Secondary School Playground the Satraba first Monang Them Jodish Chandra Memorial Invitation Football Tournament 2020 kan Susana Keba Mesta Sunrise Club na UZB Mark Kulenbo Taraksina da Yam na Laksana Mai Fikre Tournament na si All Ziriba Sports Association as in Satar Kibani Ayeng JYC Zairol Popi Madi Ziri Plus Hanaragani Youth Integration Club YIC Kashantong Maning Longsam Lekai na Senbak First Haistam Nilakaman Mobi Memorial under 40 kg for a side football tournament tha sigi taramapan the YIC ground the Pantholang Dhana Club sigi serolam hairi tournament asi Kashantong Iro Pokri Bapala Leba DS Enterprises na sponsored tawtana pangthokadabani haina makatana hairi Taramanga subang women's state polo tournament nga sigi Imphal Mapal Kansipun sana bahukre nga sigi sana bahuki ba women's polo
state polo tournament asigi ahan san ki league match atuda thaimaban youth polo club ki sanaroi Veronica oina amasung Victoria oina mani na panjal manga wai ranjita na panjal mari o Elizabeth na panjal ohum aduga AK nongpong anbi na panjal amaga sandara Manipur Police Sports Club pu yamna laksana panjal tarani panamada mai thiba pibangam ke polo tournament asigi hasi sana ki ba ani super league tuna linthoing abi kangsei lup uripok na singkai hunba polo club kong palo panjal manga ahum na mai thiba fiki match asida mai pakraba linthoing abi kanglei lukki linthoing abi kangsei lukki uripok ki sanaroi case have amadi case daventi anina panjal ani ni aduga el thadoi na panjal abaga sanki kalona maiti horba singkai hunba polo club kong palgi panjal ahum aduna tesh tanana sanki All Manipur Polo Association mi makada ng sitigi pangtok pa hokiba polo tournament sa Manipur gi tongan tawana mafam sing digi lakpat tim marina sa yari tasi mapan na tournament sige makata ba lig mesani sanaragani Suba Junior Boys Under 16 State Polo Tournament ng sitigi pangtok pa hokri polo tournament sige an masana kiba mesa do da Samaro Polo Club na KNMM Riding School Team A sinja may panjal tarit mga dama si pibagam K mesa sida may pakraba Samaro Polo Club sadroy Vegas na panjal mari duga Alex ahibam na panjal akum san mangam K polo tournament sida gi mapantok kraba KNMM Riding School Team A sinja may panjal mga aduna M Rohit apati W Kambaton ani na panjal ani ni duga Samaro Polo Club na masa matan da panjal amaga san K All Manipur Polo Association mi makhada ng sida gi Imphal gi mapal kangsay pun sana ba hokiba Polo tournament sa Manipur gi tonga tonga fam sini laka polo team tarena knockout battles ta lamba tong nari eng chatriba polo tournament sa gani super match ta ex polo club wang kayam sung thamaban youth polo club ka super match na KNMM Riding School Team B sinjamai amadi Thawal polo club adi na lamba tong nagani CYLC Tennis Championship masih sana bahukre Manipur Tennis Association ini makada Association of Tennis Lovers na sindra si may singa matatalaybak CYLC ki tennis ground tag nasi sana kiba Men's Open ki ahana mesa do datis ribas karna asok pu panjal mapan marida ani so mesa na en premsin na ay shankar point mapan ani da tuga so mesa na SBK na bino panjal point mapan amada mai ti fi magam ki Championship asigi kasi nung kilsana ki mamari sa mesta Y Azad Khana Y Domson point mapan anida mga sa mesta na S Padmesar na Santi Kumaro point mapan tarita tarak sa mesta Ice Busan na Ravi point mapan anida duga tarik sa mesta na CS Pritamjit na El Paraspu point nipan tarit mga ada may tiupi bagam K sa tarag di ba tennis championship asigi men's open da sanaroi taratarok sa ikuntrama mataki doubles tanan sanaroi kunito eduga sa ini pumagi mataki doubles ta sanaroi tarana sarong yadona to hin tanari hayeng makata pa messing sanaragani Manipur University ke Department of Physical Education and Sports Science na sinuna namitari ni sunod sa takadaban Residential First Children Winter Adventure Sports Camp ng City KMU Gitok Football Ground da Hagdokre Manipur Mountaineering and Trekking Association MMTA mi makada akoi mating aloy na pangtok pa kema sida class 3 digi 9 pauki mahiro sama hen na saruyari rock climbing rappelling zip lining zoomering trekking parasailing horse riding yaw tongan adventure course in takbi tambi pagaloy na kema si hagdok ki thamda MU gi Vice Chancellor Jarnel Singh Muta ki President Professor M Rajit Nasimami Kiana saruyaki Ada betul betul tennis lain sama kami amda thamjari. Rimstein kum dalam semasa orang pasal drama ngang Januari tarikh CRP dan nongwin kapat lagi kita pasing mending sing ikut mengasuh Rims Firing Victims Memorial tiagi tolam Rims Firing Victims Memorial Square da pangkrokare. Ina papa sa hong mapunsiro ang mapibina baga si Manipur gi tapak ng hong kaya day mo ini imay rakon ng pangkrokare. Delhi Assembly ki bikhal sayi si February 5 pangkol ka February 3 matay da bikhal gi fall lauto na ba election commission na matam depre
Amasung ESU Pelas Compound Neroka FC Sangap Homo Pandalam Masine the Mighty Film that Kotamati Junior Boys Inter District Football League winner.